Langlokso LAMPS IB along kurusar atum aphan cheque keron pon. Korkanthi constituency kaparlo Langlokso along CM Himanta Biswa Sarma lapen team Karbi Anglong kachari keme pen ajok Karbi Honghari kekroi atum aphan an kurusar karkre charhepi duidi duija atum aphan an tangka kejoi pen cheque keron pon. Laso along alohi man peng nangchetongdun BJP Mondol Secretary akehai Doloi Ingti, Mondol Secretary akehai Sarsing Hanse, Mondol VP akehaipi Dengmi Ronghangpi, Shakti Kendra akehai Bidaram Bey lapen Mongol Sing Rongphar lapen Sarkari Gaonbura akehai Harsing Kramsa atum chetongdunsi Langlokso along 83 kurusar charhepi duidi duihaija lapen karkre atum aphan cheque ron ponsi ingsamjin pen mei pachun pon longlo. Langlokso pen Kanto Hanse report, News 18 Diphu. Pini labangso cheque kechiponji, labangso cheque tangka poisa cholai damji labangso abangphu bangphi atum aphan ilitum than chepare pon nangkok lapen pachini pon nangkok. Labangso alamthe aphuthak si pini nelitum labangso amei abangke pado pon nanglo. Lasi chini nangji ilitum bangphutin according ji lapen. Mohet ta neli parnulo je akehai Himanta Biswa Sarma alanglisi Shakti Kendro lapen Renu lapen charhepi lunsepi atum aphan cheque keron bangso amei kechari pon amei pu kehai. Bangso amei along manpeng pen chetong rapet Korkanthi BJP Mondol Committee chunbang Hanse Saho kehai lapen Dihin Rimbangpi Dengmi Ronghangpi kehaipi lapen Renu Shakti Kendro akehai Mongol Sing Rongphar lapen ingjir anparta bangso amei along manpeng pen nangchetongdun Sorkari Gaonbura akehai pu kedo-an lapen manpeng kedo, charhepi uchepi laheihui atum aphan aman apeng kipi pen mate kanghon kangjinso pen ilitum Assam a Chief Minister akehai Doctor Himanta Biswa Sarma alangli ning keme pen lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang alanglitum ning keme pen ilitum Karbi Anglong adangpi along mate ilitum dak Korkanthi constituency along pusitame ilitum alangtum aphan panong pensi cheque abang pajir ponlo. Lasi nelitum labangso asai angdeng kedeng pon labang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a chairman mate Korkanthi local MAC akehai Raju Tisso nangpinkhat ateng pensi nelitum labangso asai abang deng ponlo. Athe labangso a cheque abang ke area tin mate abangphutin along pusitame ari deng nangji pu kematha pensi nelitum pini Korkanthi along pak pharo kethom sose a cheque abang nelitum pini arni isivet si nelitum arpu chipi pensi labangso abangphutin beneficiary mate abangphu atum aphan nelitum kipi pon pensi labangso asai abang nelitum deng pon. Te la amonit aphai ke Korkanthi area pen antong la-an kelelo ma? Korkanthi area det pensi labang ke 317 sose a beneficiary do lapen dak ilitum Langlokso Borpung area aphan loksi sari kuri ra pakni pakthom lokso a beneficiary ba abangphu bangphi atum aphan abang ke nelitum pi pon long. Te non akimi tangko jok thulong lang ma sir? Akimi mate la non kelongdunde abangphu bangphi atum ta penang an dolang, nelitum kachinidun ateng ke, lasi labangso kelonglelang atum aphanta puthot kepalong pon thuji aphan abang ke ilitum a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang si puthot nangpinkhat thulo, lasi labangso pinkhat ateng pensi ilitum la kurusar chingrum amei lapen rong asar anparta sitame party along keja pon atum cherapsi puthot kepalong thuji aphan non klembom. Along si nelitum arideng si dolo, je ron ma ronre ma abang ke non approve ta nelitum chot krailo jo, lasi labang ke kepachurailo. Ahok ahak abang ke ron pame kalo, pini abang ke jo nelitum methang methang ahap arideng si nelitum dolo. Kali abang ke kopilo ante la pini kejokdun abang ke kurusar tong jokdun ma ante? Oh, neli kejokdun abang ke kurusar si jokdun. Rong pen. Ite nangli abang ke anta? Oh, neli ta kalang lo, kurusar neli. Kapli kapli. Ite nangli nangli tame laso cheque ke long longdunlo, nangli abang ante kopi pensi jokdunlo mane? Neli abang ke rong kurusar. Kurusar jokdunlo ke di. Pethe rong chok ke ajat anta ke peda pechung ado klemrup. Klemdun si kurusar jokdun. Te nangli abang ke laso cheque lon kelong ke nangli kopi si jokdunlo? Doi di pen. Doi di pen ke di. Kurusar pen abang kali ma? Ha. Kurusar pen kali ma? Oh, kurusar kali ma, doi di lo. Kurusar. Oh. Tangte non Karbi Anglong sitame itum kurusar sitame itum cheque sitame non pini ke ronponlo, mate longponlo. Ante laso a-cheque kelong nanglitum kelongdun, mane kejokdun ke kopi abang nangtum charhepi tong jokdun ma, mate uchipi ma, mate kesoi kerelo ma, nangli thanji ma? Nelitum non kelongdun ke charhepi si kelongdun. Kacharhepi si kelongdun. Nelitum la-an kacharhe, la-an ha mentu pen ne kacharhe, sorkar nangkachari, AICC kacharilo, Congress kacharilo. Bonseta non 10,000 apoisa charhepi atum aphan aman nangpi ke BJP sorkar si aman nangpi. Ning arongpiklo BJP sorkar ansose pahai thunang. Tuliram ansose pahai thunang. Ning arong ong. Mane ansose longbompo, pahai bom te longbompo, rat atum ta ining sam nangji chodengpo. Tangte pini, tangte nangli pini cheque longponlo ke di? Oh, ante nangli pini, ante la ko-an a-cheque lo kelong ke? 10,000 a-cheque non pini neli longponlo. Ke laso a-cheque ke, neli ke charhepi a-cheque lo. Nangli abang ke charhepi pen ha? Charhepi lo neli ke. Oh. Rong charhepi lo. Ante nanglitum arong ke konat lo? Nelitum arong ke Dingso Terang. Ha? Dingso Terang. Dingso Terang arong ma? Dingso Terang arong. Oh.